Mamana kapadu uraga Julina. Mama, kaigi kapino? Mama, kakadu kanano? Mama gi thoibi. Machabu mathada chena konduna kapli. Mama machagi khonjel du taraga lan hena thamoi soktuna. Chanu, aigi iral du gidamak karigino. As waba chaina hapiriba. Ai nanga wari saba pami chanu. Se, thong siam ta hango. Ai nafam da yam lan kre. Chanu kai sukumde. Ngaya kaisaba yaba haizaraba tungda. Phare, da chatlage. Adubu aigi chabudi inaktagi laphankino. Masimadi nangi nafamdagi dadana nijariye. Lan ningamdana yumdudagi khong thangdorakle. Achikpa ahingi matamni. Lan tumthaba ngamdana thokliba thaza magi mangalbu yingzaduna khangli. Dalan nangbu nusi matik aibu waliba natra. Phare, aigi khongfam sina amuk hana chatkrabadi punsigine. Ngasi haiba numitsidagi ai namangda lepadi ngairadana aigi khonjel fawba tahalaroi. Nangna tawningba tawzaro. Nangbu nusiba na ngawradi aibudi nafamda sikre haina khallo. Chanu gi wahai tazaraga hena hena maisa langlai. Chanu, dadagi thamoi nang masak khanglaroi haibro. Ai nang budi thikibani ko. Ai gi tunggi punsigi damak khalluba. Nang bu nungaina thamninglubana. Ngasi di nangna ai bodu waraukraba. Nang bu mafam kadaidano aina thiruba. Chanu, dadagi awabase nang amuktadi khangbiyo. Julibu ningsinglaga hena awaba maisa hapa haibadu oija makutu thangatuna. Juli aigi jane. Pirang lakta momon tamduna. Aigi nushiraba ine. Aigi icha toibi. Juli, papa gi toibi. Papa ichabu soidana inakta thangani ye. Somda su Chanu tumthaba ngamdre. Thongnau mayada famladuna. Dalan, kaigino. Aibu amuk hana wahangi khatliba. Aina nokpa uraga nangi thamoido pendabro. Karigino. Aina kaptuna talaiba uraga nangna harauriba. Thazu mabu yengluba matamdadi surgi momo nokpa minoktu ningsinglaga waraba maithongduda momo nokjaduna surgi saktambu ningsingza mamitu isinjai. Chanu, dadagi punsigi mangalni nangne. Nangdi aigi pumnamakne. Karigumba nangna aigi punsidagi lapkiba thoklaba. Dadagi sorso punsigi oina lekhigadaba male. Dada, mamitu fat panglakiba khangaude. Maikai marimak surgi sakfamda thizaroi. Gyan taraklaba mikuptadi Chanu hanagi mafamda famthazaduna. Dada, ai dadabu yam uninge. Kadaidano lotuna leiba. Ningamdana mapi sintaraktuna. Dadana lotliba kekudo ai fongba ngamdre. Ai maitire. Dada, ima ichabu lausinbiro lao. Thabum kharani di haukre. Juli su school kaba haukre. Mama machagi maramda lona thigatliba lan. Juli gi school tamfam khanglabada haraubana masadu lengamdre. Mem thoi machagi manakta changlaktuna. Kaino aigi chase nofe kataurisiba. Lanna. Mama khangde ngasidi wakhalse inungda nungai. Nungai ringai sida ai suwam thaudoke. Napana su haiduna te leire. Lan nofe tauraga. Kuiraroi. Mem thoi harauna. Haima asengbro. Ngaiko kanano hayune. Lan harauna makutu makhada thamladuna. Nachagi punsida Chanu natana kana leiribage. Mem thoi ngakna. Ha, Chanu bo. Chanu do mama. Mama macho halagle. Machagi wahaidu tarabada ngakna. Kari mama macha. Lan mama da waridu liki. Lan talapna. Mama, Chanu na ngangdo mangalamdre. Asuk sang matamse ma kaya warongani. Masagi jat khangdama makai angang dugidamak. Mapi ira cheladna. Mama, ai mabu makhatana wahan bapamdige.
ꯃꯦꯝꯊꯣꯏꯁꯨ ꯆꯅꯨꯅ ꯋꯥꯔꯝꯒꯗꯕꯗꯨ ꯈꯪꯂꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨꯅꯦ ꯆꯠꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯅꯪ ꯄꯄꯥꯒꯤꯗꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯐꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯏꯁꯨꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯒꯦꯗꯅ ꯏꯁꯨꯗꯣ ꯎꯅꯤꯡꯉꯤꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯟ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯨꯔꯛꯀꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥ ꯑꯩ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯣꯏꯅꯈꯤꯒꯦ ꯆꯅꯨꯒꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯈꯪꯒꯦ ꯖꯨꯂꯤꯗꯣ ꯏꯅꯥꯛꯇꯐꯥꯎ ꯆꯪꯍꯜꯂꯣꯏꯌꯦ ꯑꯩ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥ ꯖꯨꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯟ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯁꯛꯀꯗꯤ ꯈꯨꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯃ ꯆꯅꯨꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯗꯣ ꯌꯥꯎꯋꯦ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨꯅ ꯑꯩ ꯃꯥꯟꯖꯥꯠꯅꯤꯉꯣ ꯂꯟꯗꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯑꯁꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯟ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡꯒꯁꯨ ꯈꯪꯅꯔꯦ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯎꯆꯤꯟ ꯅꯥꯆꯤꯟꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗꯨꯗꯁꯨ ꯆꯟꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟ ꯌꯥꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯟꯅꯤ ꯆꯅꯨ ꯈꯪꯍꯟꯗ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅꯕ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗꯨꯒꯤ ꯍꯥꯞ ꯇꯥꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯂꯟ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯈꯤ ꯂꯟꯅ ꯖꯨꯂꯤ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯂꯟ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯀꯀꯥ ꯖꯨꯂꯤꯕꯨ ꯄꯝꯈꯠꯄꯤꯗꯨꯅ ꯁꯦ ꯆꯣꯀ꯭ꯂꯦꯠꯁꯦ ꯆꯥꯊꯣꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯖꯨꯂꯤꯕꯨ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯐꯝꯊꯩ ꯀꯀꯥ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯃꯃꯥꯗ ꯑꯩꯒ ꯀꯀꯥꯒ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯀꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯃꯃꯥ ꯈꯪꯂꯗꯤꯅꯦ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏꯕ ꯅꯪ ꯀꯀꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯑꯗꯣ ꯕꯨꯕꯣꯛꯅ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯎꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯖꯨꯂꯤ ꯈꯪꯖꯗꯗꯨꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯕꯣꯕꯣꯛꯁꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯖꯨꯂꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯂꯩꯌꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯄꯨ ꯕꯣꯕꯣꯛ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯩꯌꯦ ꯖꯨꯂꯤ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯎꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯣ ꯎꯅꯤꯡꯉꯦ ꯂꯟ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯌꯥꯎꯍꯟꯗꯅ ꯖꯨꯂꯤꯕꯨ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗꯕ ꯖꯨꯂꯤ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯟꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯩ ꯃꯃꯥꯎ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕꯤ ꯖꯨꯂꯤ ꯎꯕꯗ ꯃꯁꯨꯅꯤ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯖꯨꯂꯤ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯁꯨꯕꯨ ꯄꯝꯈꯠꯂꯤ ꯖꯨꯂꯤ ꯕꯣꯕꯣꯛꯀꯤ ꯖꯨꯂꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯈꯖꯥꯏꯗ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯆꯨꯞꯄꯤ ꯕꯤꯔꯖꯤꯠꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯁꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯄꯝꯈꯠꯇꯨꯅ ꯏꯁꯨꯗꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯕ ꯑꯣ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯖꯨꯂꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯄꯨꯡꯁꯨꯝ ꯁꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏꯅ ꯅꯪꯗꯤ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯅ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯂꯟ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯗꯨꯅ ꯖꯨꯂꯤꯅ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯆꯥꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯖꯨꯂꯤꯅ ꯕꯣꯕꯣꯛ ꯅꯣꯏꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯒ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯍꯥꯏꯕꯨ ꯏꯁꯨ ꯂꯩꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯃꯥꯒ ꯂꯩꯌꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯤꯗꯁꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯕ꯭ꯔꯤꯖꯤꯠꯅ ꯀꯨꯏꯔꯔꯣꯏ ꯏꯁꯨꯁꯨ ꯁꯤꯗ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯅꯤꯌꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕ꯭ꯔꯣ ꯄꯨꯄꯨ ꯃꯥꯅꯦ ꯖꯨꯂꯤ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤꯕꯣ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯁꯨꯇꯤ ꯊꯥꯕ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯅꯨ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯂꯟ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯖꯨꯂꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯁꯨꯇꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯃꯥ ꯂꯥꯛꯑꯝ ꯇꯥꯔꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯒ ꯉꯥꯏꯈꯣꯗꯅ ꯂꯥꯛꯄꯁꯨ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯟꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯇꯝ ꯂꯥꯛꯈꯤꯅꯤꯌꯦ ꯆꯅꯨꯒꯤ ꯁꯧꯗꯨꯒꯅꯦ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯖꯨꯂꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏꯅ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯈꯔ ꯂꯩꯈꯣꯀꯣ ꯖꯨꯂꯤꯕꯨ ꯄꯝꯈꯠꯂꯒ ꯑꯁ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯂꯟꯁꯨ ꯖꯨꯂꯤꯕꯨ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯖꯨꯂꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯆꯅꯨ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯋꯥꯆꯃꯦꯟꯗꯨꯗ ꯍꯪꯂꯨꯏ ꯖꯨꯂꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯀꯥꯔ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯅꯦ ꯆꯅꯨ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯀꯅꯥꯒ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦꯕꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗꯤ ꯇꯣꯏꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒ ꯄꯨꯈꯤꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯀꯨꯞꯄꯗꯤ ꯈꯪꯖꯗꯦꯕꯣ ꯆꯅꯨ ꯉꯛꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯒꯕ ꯆꯅꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯂꯩꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯒꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯟꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯈꯥꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ
Lan urabada chanu masadu asawban helakli. Lan machabu puthabirakuna yengthorakpa matamdadi chanu leptuna leirambadu ubada. Chanu kari sukumdana changsinduna angangdugi khazaida khupangna thazilli. Lan sauna. Chanu nangaroba ha. Julie pakhana kapai. Lan nungaitana machabu thenge tawuba matamdadi chanu na makutu kanthatuna Julie bu manakta singsilli. Lan sangatuna. Chanu angang ni Julie se. Nate namu ngaroba. Mapi ira chenduna sauni yenglaktuna. Aigi punsi bo mangan bada natana. Piklib isa sigi punsi su mangan lagi hai bro. Lan nungaitana. Chanu karigino nang na igi punsi da asuk yeliba. Aigi punsi gi tangkhai amadi nahak na chakre. Ai bu hingbagi mahau khitadi yahon biyo. Aigi iraldo ayani. Iraldo gi damak pikliba ngang sida tainagano. Ai ju zainado fangba yabo phangli. Hayeng Julie na chawraga mahaki mapa kanano holaklaga nang kari khungane. Ha sama sida nang na suna kayang kuine leiba ngamkine. Ai su iraldo khangdaba nate. Adubu jano ai nangbu nusikidaba nati. Ai tunggi punsigi damak nangi nungainabagi damak ni pungnamak thokriba. Langi wahai duda khoisaungna duna makut anidu fatlona duna. Nungaire nang na igi punsibu nungaina thambire. Sidagi hena nungaiba amamu ai pamdre. Nungai mandana ai sibo pha ngamdre. Lan nungaitana. Chanu Julie bu fangkhatuna. Makhatana imai chagi punsida khothinjilaklaba. Ai bu phatte hainu. Aduga nanguma mapa amagi mingtholgi damak. Ai amadi Julie gi punsida maroide. Lan sauna. Julie gi jane. Ai gi magi punsida ai gi su sauna hak leye. Ma ai gi ni. Nangi na chati nangi maglanda. Hosi nang da pong ngangi bado. Nachinduna natro. Angang sibum angan krai ki bado. Angang sikida maglatro. Thoki ba thokdok pumba. Karigumba imai chagi punsida yelaklaba. Imai cha khudakta thawai thagadabane khango. Sauna chatkre. Chano. Lan lauzaduna layawi. Chanu yum yauraba tungda Julie bu thamduna chaina kalli. Mama naye ba. Julie ko chenduna kapli. Chanu sukhang mangamda kaptuna. Nang ain haiba su indri basi kaigino. Nang inakta gyam lapningbro. Julie bu laktana illi. Chalo yam chatningadi chatlo. Chanu laimai thakta famthaduna ningamdana o khonge kapcharai. Chalo mama gi nakta leirano. Julie kapna mama gi nakta famthaza mama gi makhutu paizaduna. Mama ai mama nungsiye. Mama Chanu mamit rusinuna kapai. Mama ai ki mama. Chanu khang mangal maktraduna machabu mathada chena konsinuna kapai. Mama gi toibi mama khang mangamdre. Mama bu sikro haibro. Mama khang mangamdre. Julie mama gi mathada gi tholaktuna. Mama kapkano ai ki dreba. Mama ai mama na haiba ilageba. Ai lam helaroigeba. Ai karim lam helaroiba. Julie gi khazai da ngagliba makut tatliba mayamdu ubada ningamdana. Julie nabra. Mama phathaba ngamaudre. Ichada khut thakre. Mama ai nadi. Mama nang kapkano. Ai kakaga amu hana wari sararoi mama. Julie mama gi hana ingbada. Ichana tana kana bu leibage. Aingonda gi lakhi gadaba oirabadi. Mama hinglubagi kana balaitre. Julie mama gi pidu taithok piduna. Mama ai mama dagi lamna kemtu chatloye. Ai kanamtaga wari sanaroi mama. Macha gi laibakta nushina chupiduna. Lao mama poge. Macha da furubagi nungaitana pukhat piduna leiri. Numit kharani di hokre. Lan Julie bu tholakpa nutigi ngaizaki. Adabu Julie classroom dagi tholakpa kauba leite. Nongma khangaudana Julie tholakpa mapa chanarabada lan harauna chengsilaktuna. Julie
Julie haifet yenglamlaga karisu khumdana chatli. Julie tanaraktuna lambida thattuna. Julie ngaiku kakaga wari sase. Julie tablagna talle ai kakaga amuk hana wari saroi. Ai ki mama da yam kape. Ai mama na kapa nungai ti. Ai kanamtaga wari saba pamde. Landu yamna nungai tre. Kaka nang saurano. Ai ginang talakano. Ai mama yam nusiye. Mama na kapado ai nungai ti. Lan khangau de mapi sintakiba makada famtharaktuna. Julie kaka gi di kaishu khandabra. Ai hana kaka sukhangde talle ai mama nusiye. Julie kaka nang yaudana hingba ngamloye. Ngaiko kaka ga wari sase. Julie makutu kan thattuna. Talle ai mama na yadaba thabak tawroye. Si haramduna Julie chensinkre. Lansu mayum dalaktuna ningamdana famthai. Ai makki ichana faw wari saba pamdraba ko. Chanu kaigino nangna suk thamoi kalliba. Julie aigi chane. Fuk hagotuna mama gi nangta changduna famthai. Mem thoina kedaure. Lan mama da wari singdu haizarami. Mama ai Julie se inangda thamninge. Karigino mana suk thamoi kallisibo. Ma suning bakai khibadunane. Phare hayeng mama ma chatuna hairugani. Aikhoigi ini angangdo sagai sida soidana tilhangani. Asumna numito hokre. Nongaladuna Landi Hospital da chatkre. Nungthilgi talakni. Memthoi amadi Bridget Chanu gi yum thiduna changlai. Chanu fi sarambadagi mi changlakpu urabada leptuna. Kana hangbigadaba. Chanu natro. Mane. Nene changbiro. Chanu fida thaduna famali. Julie di Bridget ka memthoi ga ubada harauna. Aya bubo. Memthoi manakta sangsinduna lepi. Memthoi na purakliba achapoto piduna. Se isuge achaponi. Chanu di tawriba matawduda ngakna. Kana. Memthoi na. Ibema aikhoi langi ima pabungne. Chanu ngakna. Mafam sida. Memthoi na. Ikai ki pumba thadokduna ichagi nakta laklibasine. Lan haibadagi pau pumbasu tare. Pumna makhangle. Mahabudi nangna warafom thue. Chanu kai sukhumde tumina lay. Bridget na. Haujikti ichagi nungai tabado. Isugi da makhalaga aikhoi gi wase amukta yabiyo. Asum na ngangsing na laybase aikhoi su nungai te. Maduda natana nangna kayang waramni haiba pabung khangi. Chanu na. Pabung, ima icha gidi keshu khanbigano. Ima icha ingna chikna nungai na pali. Ai makata na maisa langba pamdre. Icha sigidamak ai chingnaba keshu laiti. Mem thoina. Ibema, aikhoi gi su ira yaukidaba natte. Adubulan ngasi pawba nangi maikei tabu ngaiduna lairakdibane. Nang mahabom tangakpiduna. Isugi mapalai tabagi mitholdudi phanganbigano. Masidadi Imana na famdani jariye. Chanu ni ngamdana. Ima warobigano. Ai khanba yaba khalle. Makata na khanba su pamdre. Ai gi punsi, ai gi fire lepchagani. Nasa gi su khanjaba kaya laye. Ima nachabu warobino. Dalan su nupi thina waibiyo. Mahak su magi tonganba punsi da chatkisano. Memthoi ga Bridget ka su kumpam khangdana. Ibema nang isu sigi kitadi khalu kai dawbage nupi na thanda karamna suksangma matamse madugi su mathakta aikhoi gi punsi su nangi maru yamna oi nang pabung khoi gi wase amukta yabiyuba Chanu mapi ra chenduna pabung nachabu warobino nasagi damak khanjin bigano Julie gi damak tadi ai sira phawba kidi Julie gi awaba ai kaishu khande pabung hanjin na hai duna warobino. Ai wafam dugi matangda makata ba pamdre. Mem thoina. Ibema imagi wase.
Chanu marak thatlaga makhut ani lonaduna Ima nachabu ngakpiyo Memthoisu wa makha taba ngamdre Bridget Julie makok nanthabiduna Isuse aikhoigi inine mahaki sagai asengbadi aikhoigini Isusibu aikhoidagiri lafhanbikinu ko ibema Pabung angangse dalangi idi oiramba yai adubu mahaki hakti ai khakine Julie bu pamkhatuna Pabung ai thaba khara chille Memthoi hoisu pai leita hagwatuna tumina chatkre Julina Mama kaigino moina laido Chanu khonjel nikna Mama gi Julie Mama nangonda kari hayu haibano Mama gi awabase kanada pawdum gadabano Mama khangdre Mama kai wano Kaisu khangzadaba mama da hangzaki adubu machagi wahaiduna hena wazaraduna Mama kari haina khummu haibano Talagtuda naubi thongalagi changlaktuna mamangda lepli naubi ngakna Chanu kidawre Chanu mapi du taithoktuna naubi machabu makhada thammi nate kidawrage ba adu kanano hoji noigi thongaldagi gari thodokibado Chanu machadu unsinduna Julie chalo imungda ngakta leicho Hoi mama Julie imungda changkraba tungda Chanuna Dalangi mamaga mapagane Naubi ngakna Kariya Sidadi kidawba lakliba Aibu lakshinba laklibane Mama wainaba Kaino aisibo Yam thazadiye Ado nangdi kay haikige Aibu kari haini Ai magadi amuk hana loinaba ai pamdiye Chano Ai paplamsingba thabak tawroye Ai kanabu sukide Dalan mana hairaklabasu ai maga loinaba amuk hana pamdre Chano haigumdana dalan su masagi maraldo khangjari Julie gi sukhallo angang amagi punsida mapagi su darkar yam oi nangsu kayam kuina khangki ke haibano aduga dadagi punsidi nangna dada haile mayu mai kay palamo nang kay tawdure asengba mang mapasu nate nang migi thamoy masa khanglabo nang waba yabo wari Julie gi kitta sukhallo kay dawge Chanu ningamdana pirang iroinana ai dadagi thamoy masak sengla khangi dadagi damak ai lepkhigani Julie se magi machane magi I oidrabasu ichabu kan birakibadi dadane ai dadabu masak munna khangi ai paplam singba pamdi naubi ai dadagi punsidagi kaina ba ingamoye Chano ai su kai khummo haibano khangre bema nangi punsise ai bu kari hayo haibano Chano warauna ai bu sigi punside oheli base kanana no dalanani mahang dai gi punsibu khlai oina sana kibane ai danatana pupu bu sumana hatpane dadagi punsibu awapam da tahan kibasu manane mathanta khangzaba ngamda kinna sujinjai sidabu aina kamaina mabunga ohaibano dadana ai gi punsigi ai gi mai kai thiratrabasu ai mabudi kaidam nungdang akpi bangamoye naubi pungnamak ai kakthok bangamoye Parese henjina khangano ado tamo so hayeng thola ani tamo na su nang yam khangningi haye hangsit hekta sidala aduini oh adudi chakchara ma chamina se adugi ni kaino ina la isa ibema ngan talak tuini ai su noi nu pado amu pho udri naubi no fe tawraga nangna na wathi ba chatkhadi kai dei fangduiba acha yongside Hayak harauna wari watai saminaraba tungda naubi su chatkre somda lan pawdu tarabada magi kada changaktuna ningamdana famthai Chalo nang dadagi wabasidi khanglaroi haibro dada nang natana ngasibo kanasu hanna yengdriye dadagi punsise nang tang hinglakpane pumnamak nangi damak tawkibane ai bodu warau Chano masadu tawfam khangdana nangi asawbana Pathabang ngamdraba thamoido aigi nusi iriksina soiden ingthan ganiye dadadi hanagi nangi dadado oiriye nangi mitlupido taithokduna harau minok soidena taman kiniye nangi damak
ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯈꯤꯅꯤꯌꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤꯗꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯅꯨꯁꯨ ꯅꯥꯎꯕꯤꯍꯣꯏ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯍꯧ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯆꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯈꯥꯝꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨꯗ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯂꯥꯛꯂꯝꯂꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯏ꯫